Пуҫаруллӑ, хастар, мал ӗмӗтлӗ. Чӑваш Енре муниципалитет тата патшалӑх службинче тӑрӑшакан ӗҫченсен конкурсӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем халӑх пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарас тӗлӗшпе проектсем хатӗрленӗ. Яваплӑ ӗҫре вӑй хуракан чи пултаруллӑ ӗҫченсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Алӑра Хисеп хучӗ. Вӑл конкурсра палӑрнине ҫеҫ пӗлтермест, ял-хула пурнӑҫне хӑтлӑлатас енӗпе вун-вун пархатарлӑ ӗҫ тунине те ҫирӗплетет. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ял тӑрӑхӗнче вӑй хуракан Ольга Тихонова «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑна тӗпе хурса тӑрӑшать. Пӗрлӗхри вӑй асӑну палӑкне ҫӗнетме, ҫул хывма, ҫӳп-ҫап лапамне йӗркелеме те май панӑ. Эпир ку проектсене хутшӑнса 2017-мӗш ҫултанпа хутшӑнатпӑр. Ку проектсемпе хутшӑнса эпир 10 проект пурнӑҫа кӗртнӗ ӗнтӗ. Вӗсем ҫак ӗҫсем пире поселени бюджетне, хамӑрӑн ял тӑрӑхӗн бюджетне анлӑлатма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак бюджета анлӑлатасси шӑпах манӑн проектӑн тӗп шухӑшӗ пулнӑ. Чӑваш Енри патшалӑх тытӑмӗнче халӑхпа лайӑх ӗҫлекен йышӗнче республикӑри вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинчи Татьяна Васильева. Вӑл «Ача ҫурчӗ вырӑнне ҫемье» проект хатӗрленӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫитес 5 ҫулта Чӑваш Енре ҫемье политикин центрне уҫма палӑртаҫҫӗ. Район-хула шайӗнче чи лайӑх тӑрӑшакан Шупашкар хула администрацийӗн пай пуҫлӑхӗ Наталия Шайкина пулса тӑнӑ. Хула е ял тӑрӑхӗсенчи чи лайӑх служащи номинацире вара Тӑвай районӗнчи Энӗш Нӑрваш ял тӑрӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Людмила Сергеевӑна ҫитекен пулман. Республика ертӳҫи Олег Николаев ҫӗнтерӳҫӗсене саламланӑ май конкурса тӑратнӑ проектсене малашлӑхра аталантарас тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацине тата тӗрлӗ ведомство ертӳҫисем патне ҫитермеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Артемьева, Юрий Марков.